Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Alhamdulillah. Iya. Namu de gaga dui, Pak, Ibu, ya ko to sehat, di, Ibu, di. Ibu. Namu de gaga dui ya ko to sehat, di. Cocok mo ga. Iya, daripada mega dui na to malasa, Ibu, di. Iya, makanjai, Ustaz. Mega dui na to sehat. Alhamdulillah. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah walimatul urs yang dimuliakan Allah. Ya, aja na to maitta. Insyaallah tette 9 to paja na je. Jam 9 insyaallah to manre na beppa. Tapi Pak Ibu, yang pertama, untuk idi jolo anak dara. Di, mega ga anak dara? Makkotoparo jandae. Mega ga janda? Oh, iye. Tapi, idi anak dara makkotoparo jandae, iya ko meloki lo bottingnge, ajaki to lo bawa bottingnge. Iya, tabe. Tapi iya ko meloki lo bottingnge, iya ko tatangngani baja botting makkunraie. Tudanni okkoe, iya ko tatangngani botting makkunraie, tabe. Millau doanni ki okko pintunna barugae. Apa doanya? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma mugitsu wa agisni. Ammani elota, tapaccioi salawae akka 11. Insyaallah. De nagenna 40 na to mallakkai, idi anak dara makkotoparo jandae. Ai, be, apa ya, iya ko janda ki, de ya, melo mopi. Tapalani? Allahumma mugitsu wa agisni, bacai, nappa tamma elota, paccioi salawae akka 11. Iya ko de nagenna 11, cukup akka telluna. Di, insyaallah de nagenna 40 Bunda Besti na to mallakkai. Dengan catatan engka to pojiki. Selanjutnya untuk idi kalloloe makkotoparo dudae. Mega, kaga duda koe? Ode, oh, di tukang. Iyaro idi kalloloe makkotoparo dudae, iya ko meloki lo bottingnge, ajaki to lo bawa bottingnge selessureng. Iya. Tapi iya ko meloki lo bottingnge, tatangngani botting uranewe, baja insyaallah, bacani faqi'ul launuha tazurrun nazirin. Ammani elota paccioi salawae akka 11 yarega akka tellu. Insyaallah. De to nagenna 40 na to mabbene. Jadi, dengan catatan passadio di papenre'mu. Ustaz, namu de passadia di papenre. Namu de to gaga, ya ko engka to pojiki botting to, kita be aja kita salah paham, Pak Ibu. Engka yaseng tattutui parukusenna makkunraie, engka to yaseng tattutui parukusenna uranewe. Tapi, maka ega to cantik depa na mallakkai lettu makkokkoe. Magi, makkareto riolo tattutui parukusenna. Salah satu pabbukka parukuseng, iyanae, ai tapandang enteng iye. De apa nawedding pakkoling. Pada iko mani. Iya. Paddoangeng pattutu parukuseng, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Di, aja kita pandang enteng, Pak Ibu. Iya. Jadi, untuk idi anak darae, natujuni, untuk idi jandae, engka tona, untuk idi anak mudae, makkotoparo dudae, engka tona tabarrewa. Selanjutnya, ambo'na bottingnge. Aja na ambo'na botting. Ya apa ambo'na bottingnge, sikampokku, Pak Ibu. Iya, sikampong. Pole Tanete, de. Engka keluarga pole di Tanete lo? Siagai? Mega? Bahasa Ogi anu ye, Ogi Bulukumba ye. Iya. Jadi mabbahasa Ogi Bulukumba ki atau, oh, Penrana? Oh, iya, iya, iya. Idi mani, meloki mabbahasa Indonesia, meloki mabbahasa Inggris, idi mani. Daniel, bahasa Inggris? Daniel, de, tabe nak. Saya dengar informasi sudah maki menikah tadi? Alhamdulillah. Sejak engkau menikah pada 23 bulan 3. Kan kapang anakmu? Tani sading? Angkana? Oh, nappai? Alhamdulillah. Berartinya kau bersiap-siap menjadi ayah. Daniel, nak. Sejak engkau ijab kabul mengatakan saya terima nikahnya. Baineta, nak, Fulana binti Fulan, maka sejak itu engkau sudah beribadah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, nikah itu adalah merupakan ibadah terlama dalam kehidupan kita, Pak. Asal purani ijab kabul, maka kita sudah beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, apapun gerak-gerik kita dalam keluarga, apapun yang kita lakukan dalam keluarga, itu adalah pahala. Daniel. Itangngai lagi tappana lakkaiye, Bu. Ayo, Bu. Oh, cakkarudu manenni, Bu. Ayo, Bu. Tatangngai lagi tappana lakkaitta, Bunda Besti, pahala. Masya Allah. Biasa maneng moga tatangnga tappana lakkaitta? Biasa maneng mo? Aja na nangka pa gajinna nappa tatangnga tappana. Kenroi gajiku. Kenroi dimu. Pa biasa toje makkunrai apa natangngai tappana lakkainna, iya ko pura matterima gaji. Iya ko lisuki matu Bunda kabbuakang e pala. Oh, Pak, emboki. Indaki. Bahasa patinja te. Buda tu mangandi te, buda. Oh, buda. Oh iya. De napahangi alena Pak Haji. Bahasa patinja te. Tau bi matu bapak e takibuakang e palla, tatangnga-tangngani tappana, Ibu. Iya. Sebab memandang wajah suami itu adalah pahala. Begitu juga seorang suami memandang wajah istrimu, wahai Daniel, pahala. Insya Allah. Adi? Kenroi Ibu Haji? Oh, ada di dalam. Harusna tasuro tudang okko. Supaya idi parette. Jadi, Daniel, yang kedua, mappasang anak Daniel, jangan pernah engkau tinggalkan rumahmu. Sebab kenapa? Sentuhannya suami terhadap istrinya, sentuhannya istri terhadap suaminya itu juga adalah pahala. Tadi memandangnya, sekarang menyentuhnya. Iya. Jadi sentuhanta, Ibu, lokko ri lakkaitta itu berpahala. Iya. Sentuhannya suami terhadap istri itu adalah pahala. Iya. Makanya tuli mukatanni wi anu muna. Menewa, Pak Wardi. Kita katanni. Ustaz. Biasa, biasa. Iya. Oh, sering. Iya. Iya. Semua apa yang kita lakukan dalam rumah tangga kita itu adalah pahala. Mencium istri, Daniel, ih, pahala loppona. Pabar. Mencium istri. Biasa mau nggak? Sering sekali, Pak Ustaz. Oh, sering di? Pada jewita. Sehat jewita bapak ini anak e. De? De, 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 kita ita, gitu. Iya. Pada ita ko semangat ladde jewita bapak e. Anakta mi melo botting, anakta melo botting taidi. Masya Allah. De? Toy pai. Ada lima anggota badan istri kita jangan pernah lupakan untuk dicium setiap hari. Tabe untuk idi botting launge, tangkalingai. Oh, botting launge monri, tangkalinga moje. Apa? Tangkalinga mo. Ada lima anggota badan istri setiap hari jangan pernah dilewatkan untuk dicium. Yang pertama, jangan lupa cium serrakna. Ubun-ubunnya, Pak Mulis. Yang kedua, jangan lupa cium lenro. Iya, tidak. Tania lenrong. Lenro. Iya, iya, linro, linro. Iya, linrona. Iya. Yang ketiga, jangan lupa mencium, Masya Allah. Yang keempat, jangan lupa mencium punggung tangan istri. Wah, ini yang banyak kita tidak pernah lakukan, Pak. Tuli dilemmi mau. Tapi kita tidak pernah. Bang Haji, pura kah? Pak Bahar, pura ki kah? Belum pernah, Pak. Belum pernah. Mengaku nih. Iya. Yang kelima, kata Imam Syafi'i, mencium telapak tangan istri, ini yang tidak pernah kita lakukan. Tapi saya bahas satu per satu, Pak. Deh, Daniel, engkalinga, Nak. Aja na HP-mu jolo manus, taruh jolo HP-mu. Kalinga ya, kalinga ya. Iya, ko melo ni musalai bolamu, Nak. Pak Bahar. Iya, ko melo tasalai bolata, jangan lupa mencium lima anggota tubuh istri kita. Yang pertama, barang siapa seorang suami yang selalu mencium ubun-ubun istrinya, insya Allah istri itu akan senantiasa lemah lembut kepadanya. Ca, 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 ca. Oba. Oba. Ah, matinro maneng ka Bapak yolo he. Oba. Ya, semangat ki, Pak. Itu 5 mani manne tette serai. Insya Allah, iya ko tuli tai mau moi ubun-ubunna serrana beneta, Pak, kata Imam Syafi'i, istri itu akan senantiasa lemah lembut kepadanya. Iya. Iyanatu nabiasa engka makkunrai. Tuli nagerra-gerra lakengnga. Ninanga naimai sarra'na. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Aja kita gerra-gerrai bapak kasi aja. Lemah jantungi. Tapi, Pak, masiga mate tu lakkai ya, Bunda Besti, ya kutu tagerra-gerra, masiga mate. Lemah jantungi. Apa? Ditonang kena gerra-gerra ki ibu? Alhamdulillah. Ai, mitau mikapang. Tapi insya Allah, kalau kita sering mencium ubun-ubunnya, mencium serranya, akan dilemah lembutkan hatinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Yang kedua, Pak, mencium linro. Barang siapa seorang suami yang selalu mencium kening istrinya, Daniel, Daniel, ayo micawa. Iya, ko melo nak musalai boleh. Ya. Oh, bini nak benemu. Sayang. Jujur aja nih. Aga mabbikang nak benemu? Hah? Sayang? Ini apa tadi bilang ibu? Mamanya. Mamanya? Iya. Harus, Pak, harus. Seorang suami aja na makkeda tu riolota, aja na mobbi langsungi asenna benemu, makkotoparo na aja mobbi langsungi asenna lakkemmu. Napurakki tomatoatta riolo. Ternyata, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sumber pahalanya seorang suami itu ketika dia memanggil sayang istrinya. Jadi memanggil sayang, Pak Mulis. Pak Mulis, memanggil sayang sama istri itu adalah pahala. Iya. Kalau Pak Mulis, aga tau bikang ibu e? Sayang. Ci, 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 ci. Sayang moga. Ya, ko idi, Bang Haji? Oh, ibu, iya. Itulah panggilan sayang kita sama istri, Pak. Salah tai, Pak. Kalau kita muliakan istri, panggil dengan panggilan sayang, maka istri itu akan senantiasa hormat kepada kita. Tabe tangkalinga, Pak. Iya, ko de gaga senna baineta talengi, Pak. Pak, biasa to jangka urane nagorai pampang mi bainena. Oi! Pasti makkeda bainena, "Aga ji?" Dengan aku, Bu. Oi! Aga! Alang aja lo, andu aku tuh. Angkai! Kenapa? Mereka merasa tidak dihargai, mereka merasa tidak dimuliakan, Pak. Tapi coba gare tasayangi, Pak. Coba gare Daniel, musayangi nak benemu. Sayang. Sayang. Ya, waktu sadana. Suaranya juga di bawah, suaranya lembut. Alang aja lo, andu yoko tu sayangi. Wih, kalamanganna. Sayang. Ceh, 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 ceh. Kenapa? Mereka dimuliakan, Pak. Dengan aku, Ibu. Ibu. Mate ki je. Iya. Iya, ibu-ibu e monri patabe padi, Daniel, aja jolo mita HP-mu. Aja mita HP-mu. Acara makin angkat topa tuli HP, HP perhatikan. Udah jolo HP-mu. Daniel. Iya tu nak makkunrai harus memang toi sayang nak. Wajib untuk disayangi itu perempuan, Pak, Pak Mulis, Pak Ji. Tahu. Kenapa? Iya tu kasi makkunrai, apa mule kasi moto majjamai. Iya pa napaja majjama ko matinroi. Jangan aku, Bu. Tau matekko maneng je kasi monre, tau matekko maneng. Makanya sayangi istrita, Pak. Sayangi. Sayangi. Apa mule kasi moto majjamai. Iya pa napaja majjama ko biasa lalo matinro ijama mopi. Ini kasi monri he. Istirahat ni kasi, ita du mopi. Tetap mereka melayani kita, makanya hargai. Sayangi istrimu. Ah, tuli. Masya Allah. Jadi, barang siapa seorang istri yang selalu mencium kening istrinya, maka istri itu akan senantiasa ingat kepadanya. Daniel. Oke? Nosetto makkada maminnya tappana ustaz e. Patatta ni kipas e, patatta e. Pada wita ko nadio kapusa e, ko patatta e. Iya. Sipacappu-cappu ki wenni. Cedde mani, cedde mani. Etias. Au, lo betul. Ya, turani. Pada tuani wita punnana itu. Agayana mani je babar. Dia nadi, kalau istrimu mau ingat terus kepadamu, wahai anandaku, linrona. Cium kening. Jadi yang pertama ubun-ubun, yang kedua kening, yang ketiga pipi. Apa kata Imam Syafi'i? Barang siapa seorang suami yang selalu mencium pipi istrinya, maka istri itu akan senantiasa sayang kepadanya. Masya Allah. Daniel, istri sayang. Cium pipinya. Apalagi ko ipaccio i dui cella e, Papa. Nappa icium. Atau saya, Papa. Masya Allah. Jadi, dengar, dengar, ubun-ubun supaya dia Hah? Makkada memang perhatikangi. Ubun-ubun supaya dia lemalam. Kening supaya dia ingat terus. Yang pipi agar dia sayang terus. Kemudian, barang siapa seorang suami yang mencium telapak tangan, punggung tangan istrinya, maka istri itu akan senantiasa hormat kepadanya. Opa, Opa, iya ko meloki nahargai, nahormati, selalulah mencium punggung tangan istri. Itu kata Imam Syafi'i. Kemudian yang terakhir, barang siapa seorang suami yang selalu mencium telapak tangan istrinya, maka istri itu akan senantiasa melayaninya, baik di dapur maupun di kasur. Di dapur dan iya, di kamar adakah? Di? Tabe, Pak, tabe, Pak. Kalau mau istri kita selalu ikhlas melayani kita, Pak, amalkan ini. Kata Imam Syafi'i, istri itu akan senantiasa setia melayani, baik di maupun di pokoknya ini mani. Paham nih? Kemudian, selanjutnya, itambai pika? Ya. Oh iya. Tabe na. Daniel. Engka apa parellu mupassadia, Nak? Deh? Yang empat yang kau harus siapkan ini, yang pertama adalah aju. Musa mau paham? Siapkan, planningkan untuk rumah istrimu. De, na de. Itu adalah tanggung jawab kita. Jadi seorang suami itu tidak dituntut untuk setia oleh Allah. Ini Allah yang katakan ini, Pak. Ibu, suami itu hanya dituntut oleh Allah untuk bertanggung jawab terhadap anak dan istrinya. Di? Daniel, siapkan rumah, Nak. Mukontrakang iga, mubangungang iga, alhamdulillah. Yang kedua, passadiangi, Nak, waju. Alliangi pakeang benemu, Nak. Ayo, ayo, Nak, apa musuh malliangi? Iya, di? Iya, kenroki majjama, Nak? Kenroki majjama? Mega tu di muko mabbalu-balu ko. Iya. Jadi, alliangi baju, Nak, benemu. Apalagi bajunna makkunrai makkokkoe, wih, masoli mano bajunna makkunrai makkokkoe, wih. Degaga masempo, Daniel. Nanti, jadi ajjama ko, ya, ajjama ko. Iya. Ina tu biasa engko engka ko kape-kapena oto tere monri makkada, "Ajjamaki, Ayah. Pabbalanca beneta." Ya maneng ne monri. Masoli maneng tu nappakeanna makkunrai, ha? Iya, majjilbab ka benemu? Oh, apalagi jiblae makkokkoe maka soli. Engka jiblana makkunrai monri tu, jibla apa sana, Bunda? Sisesa. Pura biasa talliang, pura katalliang ibu e sisesa. Asanna lagi sisesa, masessa memang ni. Artina masoli iya, Daniel. Tapi ko meloki napappada-pada baineta sibawa makkunrai laingnge, alliangi. Kurangi benemu, allima kurang lima. Apa ande pamussengi hargana, Daniel? Mussengi hargana? Jibla sisesa. Mussengi ga? 1,5 juta. KW tigana iyaro. Ada yang harga 3 juta, ada yang harga 4 juta, ada yang harga 7 juta, ada yang harga 12 juta, ada yang harga 17 juta silampa. 17 juta. Ruttu bulu kalepae ko iyaro surolli benemu. Masya Allah. Jadi, Nak, Ade, bertanggung jawab untuk membelikan pakaian istrimu. Yang ketiga, tabe nae, passadiangi, Nak, kaju benemu, anrena benemu. Daniel punya tanggung jawab untuk memberikan makan dan minum istrimu. Deh. Yang terakhir, Nak Daniel, passadiangi aju-aju benemu. Tapi kurasa makanjani aju-ajummu. Nasaba engkana anakmu. Deh, musemero aju-aju. Iya. Tak ada mau apakah? Pak Bahar. Kurang keras. Kurang nih. Kurang keras nih. Kurang keras. Namu ulaweng takibuakangi bue, namu ulaweng bola takibuakangi. Namu ulaweng mupanreangi benemu, Nak Daniel. Namu ulaweng mupanreangi, namu ulaweng mualliangi baju. Tapi ko iya tu de'gaga aju-ajummu, nasalaiko bainemu. Iya sa. Namu mega duita, Pak War. De. Pamulis. Ya apa pamulis wajar memang toni 70 ni tau kasi umuru'na. Iya. Iya, kedo-kedo cedde mani. Ada nadi. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah walimatul urs yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe nae, Daniel, mau bahagia dalam keluargamu? Ada tiga terakhir nih, tiga. Terakhir nih, Opa. Opa. Terakhir nih, Padi. Terakhir nih. Ada tiga yang kau harus lakukan, Nak. Ihfazillah wa yahfazka. Pelihara Allah, Allah akan pelihara hidupmu. Bagaimana caranya kita pelihara Allah? Laksanakan perintah Allah. Iya, assempajangki, Nak, di. Assempajang moko, je? Hah? Apa yang tunda-tunda? Ada yang tunda-tunda. Ada apa tu? As, iya na iya. Aja, apa mulai wanni na? Ya ko, tunda-tunda yang gaji paling supaya tunda-tunda ko mata ko ko apa nih? Aja tunda-tunda. Iya, kucairiki napa saba sikampo ka bapakmu. Iya, anak iya bapakmu to. Ayo tunda-tunda sempajammu. Iya, na iya. Lo kena massempajang ko masigi na. Aja mau tunda-tunda. Kalau kau ingin bahagia, ihfazillah, pelihara Allah. Bagaimana caranya? Laksanakan perintah Allah. Nih? Iya, sempajang kina? Iya, sempajang Jumat mi matu jama. Apa kata Allah? Barang siapa yang memelihara sholatnya di dunia, saya yang akan pelihara hidupnya di dunia sampai di akhirat. Ini janji Allah. Daniel, itaka. Hei, janji Allah, pelihara Allah. Maksudnya apa? Laksanakan perintah Allah. Assempajang itu yang utama. De'ga guna-gunana ko de' tu massempajang na. Di? Ayo kara iya, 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 iya. Nde massempajang. Bar, tasuro massempajang anata. Idi palu-palui ko mate itu. Iya, hati-hati ko. Iya tu makkunrai de' gaga tanggung jawabna ko lakkainna, ko anakna de' gaga. Iya tu kanjana makkunrai. Tapi idi uranewe, Pak, suami bertanggung jawab terhadap dosa istri dan anak-anaknya. Apai? Palupai, cedde ko ipalu-palui na. Assempajang ko, assempajang ko. Deh. Iya. Apapun yang engkau lakukan, ya ko nadapi ni wettunna sempajangnge, engka diparobina Puang Allah Taala, tinggalkan pekerjaan itu. Deh. Oke nih? Oke sih. Iya. Lalu yang kedua, makkeda Puang Allah Taala, "Khairukum, khairukum li ahli, wa ana khairukum li ahli," kata Rasulullah. Berbuat baiklah kepada istri. Aja mupateppai lima baine. De'ga guna-gunana itu rane masakkangnge lokko bainena tu. Oh, Pak. Hoi. Berbuat baik kepada istri. Iyalengngi dui balanca bainewe, de' to sekke okko bainewe. Itu namanya berbuat, mupahanni gaje? De' nawedding sekke uranewe lokko ri bainena, de' nawedding, Pak. De' nawedding. Bahkan iya tu urane sekke, masolikang iti laie nalena. Memang sa. Masolikang iti laie na iko na iko sekke ko benemu. Apa nangka sa tangkalinga, Pak? Kalau istri mengadu ke pengadilan agama gara-gara sekketa, diterima aduannya ke pengadilan agama, dia bayar berapa, Pak? Apa? Jangan pura-pura tidak tahu, Pak. Siaga nawaja? 10 sabbu. Siaga ellinna iti laie? 50 sabbu, berarti masolikang iti laie na idi itarimai gugatanna bainemu, Daniel. Engko pengadilan agama nawaja 10 sabbu. Maka jatuh talak, jatuh talak satu, ya ko sekke bainewe banyak di pengadilan agama. Terjadi perceraian gara-gara apa, Bunda Besti? Sekke. Tetapi saja dia. Eh? Saya yang pernah lihat, Pak. Iya. Okko ke pengadilan agama saya yang lihat, Pak. Terri kasir lapu makkunrai. Magi terri. Magaki. Meloka massara. Pakanjaki. Magi nyame, siaga ni wija jaji na tellu ni. Tellu ni wijanna nappa sadar makkeda sekke belakkainna. Namu tellu anakmu. Iya, sekke ko. Gara-gara magi na meloki massara, Ibu, tapakanjaki na sai. Cauna, Ustaz, cauna. Natappi sajinna. Wah. Tau sekke te. Di, aja mo sekke na. Kalau istrimu tidak suka karena sekkemu, pangka toje urane iya panalengi di balanca bainena iya ko makkibue proposal. Opa, melo ka lo pasae, he? Aga melo melli? Melo ka melli bale, siaga ellinna bale? 20 sabbu. He, aga pi? Melo ka melli tempe, siaga ellinna tempe? 5 sabbu. Melo ka melli kaju, siaga ellinna kajue? 5 sabbu. Siaga ni mana? 30 sabbu. Engka 20 sabbu. Wah, tau sekke nai. Ni? Ayo, kau ni lah. Sabar. Ayo, tau sekke, ah. Oh, ya. Jadi, berbuat baiklah kepada istrimu, kepada keluargamu, insya Allah engkau akan bahagia dalam keluargamu. Deh? Oke sih? Ya. Yang ketiga, yang terakhir. Ridallahi fi ridal wali walidain, wa suhtillahi fi suhtul wali walidain. Ridanya Allah ada sama Namu pekogi matemu majama, ko madosa ko loko ri bapakmu, engkau tidak akan bahagia dalam keluarga. Apalagi mupammitti na wae matanna bapakmu, emakmu. Degaga beruntung asalamakeng lino. Hormati. Iya, iya, ko mupurio-rio ina tomatoammu, Allah akan rio. Allah gembira ketika kita menggembirakan orang tua kita. Iya, di. Jadi, bahagiakan orang tuamu, insya Allah Allah akan bahagiakan hidupmu dan keluargamu. Oke sih. Iya, jadi makkuani ro kapang Bapak Ibu, aja nako makkutana maka ditambai piga to de. Aparro ni sadakku, apalagi je kipasse de na mangolo yawa. Aja ku mani macakke je de. Apalla yase macakke yawa. Kalau de maneng di. Masya Allah, di. Apa di? Aku ni apa, Dek? Iya. Pak Bahar mani kutanai. Pak alena matu selesaikan kuani. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Sikampokku pole Bulukumba. Mudah-mudahan tapamoi bahasaku, insya Allah. Napasaba laing je tu bahasa Bulukumba, laing bahasa to Pinrangnge. Iya, buktinya, iya ko menrei matoakku lo Bulukumba, de napahangi bahasana to yase. Makkotoro to Bulukumba ko noi Pinrang, nasai, agi je tu napau. Iya. Sabbara manakki bawang. Attunru-tunru ini totota. Nia suroki mencari to Bulukumba. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkone ruala siparang-arang Bapak Ibu, marilah kita mendoakan anak kita. Iya, engkaki hadir ri wenniewe, to melo millau doangi alena anakta Daniel bersama dengan istrinya Yuni. Mudah-mudahan insyaallah menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah keluarganya Ananda Daniel bersama dengan Yuni keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, ya Allah. Bimbing selalu rumah tangganya, ya Allah. Berikan keturunan-keturunan yang saleh dan salehah, ya Allah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.